İnneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Raxib, kitaba Celalê Mehellî, Şerha Minhaca Newewî ye. Behsa me behsa ku nîkah bi çi şertî fesix dibe. Behsa xiyarê, xiyarê. Behsa xiyarê, belê zilam. Yanî mêrik û jinik kîja kê wexta ku bi serbestî kare fesxa nîkahê bike, fesxa nîkahê bike. Belê. Mêrik fesxa nîkahê dike, jinik fesxa nîkahê dike, eyb di mêrik de ye, eyb di jinikê de ye. Mêrik ne mêr e, jinik bê te qebûl nakim. Jinik arîja wê heye, mêrik bê te qebûl nakim ew. Belê. Wela xiyare lî weliyyin bi hadisîn. Welî ji bo tiştekî hê nû ku peyder bibe, welî nikare xiyar jê re tune ku qîza xwe gêrî bîne nîkaha wê fesix bike. لأنه بحادث يعني بعيب حادث. بعيب حادث لأنه لا يعير بذلك. Ev ya bi viya nayê eybdar kirin hê teze peyder biye piştî nîkahê peyder biye. Belê. Ve keza bi muqarinî cibbîn ve anetî. Çimkî nîkah çêbiye şûne hêvên arîzê çêbiye pêşwa tezeyekê çi ye? Îndî eleqedara te jê tune ma a jinikê. Hev qebûl kirine wan belê. Her tu ye te, te daye. Belê. Liennehu yuayyeru bizalike, liennehu la yuayyeru bizalike. Ve keza dîsa. La la yeîru bizalike. La yeîru bizalike. Nayê eybdar kirin bi vê eyba. Eybdar nabe. Piştî nîkahê. Belê. Ve ve keza bi muqarinî cebbîn ve enetîn. Eynî zaman bi muqarineta yanî nîkah û nîkah û û ev cib û enet cib û enet ku bi hev re be û pê qebûl kiribe. Yanî cib û enet bi hev re nabe. Na na. Yanî Muqarineta nîkahê û cib û enetê bi hev re. Cib re. Yanî mêrik efendim aletê wî jê bûye û welî jî wî dide nîkahkirinê û di wê haletê de jê bûye mêrik. Weya mêrik nemêr e. Abdiya jî dîsa welî nikare fesxa nîkahê. Belê. Lê ma zikîre yanî bi viya nayê eybdarkirin çimkî wî halî wî qebûl kiriye. Lê ma zikîre ji me ka zikîkirinê me got çi pê nayê eybdarkirin çimkî îşê wî nine. Çira çi ne? Ve dararuhu ye'udu ileyha zirara wê difetile bi ser pîrekê ve ne bi ser welî ve ye. Zirara vê zirarek ku cib û enet e. Yanî mêrikê haletê wî jêkirî ye we ya ku mêrik haletê wî ranabe. Ev ya zira wî jinikê re ye. Zira wî ji mê ji weliyê jinikê bavê jinikê re nine. Nine. Ve yetexeyyeru bi bi muqarinî cinûnîn. A mêrik muxeyyer e ka yanî welî. Welî muxeyyer e ku em bibên. Di ana nîkahê de fam bike ku. Vayê dîn e. Di wexta nîkahê de fam bike ku mêrik dîn e. Kare. Welî kare fesix bike. Kare fesix bike. We în rediyet eger ku pê razî bibe. We în rediyet. Eger jinik pê razî bibe jî dîsa welî kare bifetilîne. Li'ennehu belê. Li'ennehu yu'îru bihî bi viya tê eybdar kirin. Belê. Ve keza cuzamin ve beresun fil esah ew jî yanî yetexeyyeru. Muxeyyer e. Dîsa welî di vir de muxeyyer e. Çimkî pê eybdar be. Eybdar be. Ewlila û teqîza xwe daye wî mêrkê ku canê wî diweşe. Yanî ku çi goştî tê xwarin. Li te'yîrî bîhîma ji bo ku ev meriv bi van her duya tê eybdar kirin. Wesanî. Bi beres û cuzamê welî tê eybdar kirin. Belê. Wesanî qewlê di diya la yetexeyyeru bîhîma bi wan nayê muxeyyer kirin, muxeyyer nabe. Nayê eybdar kirin. Nayê eybdar kirin. Na na. La yetexeyyeru l-weliyyu bîhîma bi her duya muxeyyer nîne. La yetexeyyeru. Bi la yetexeyyeru. La yetexeyyeru. Tamam. Li'enne dararahuma muxtesun biha. Darara wan qewlê diya gotiye xasê pîrekê ye dîsa welî ne muxeyyer e. Nikare. Yanî pîre ji xwe qesr bike bike yetkî a pîrekê ye ne awe. Çimkî ê ku bê bi vî mêrkî re yaşamiş bibe jinik e. Aynen. Belê. Zirarê bîne jinik e. Jinik bêje ez qebûl nakim nakim yani. Belê ziran. Wel xiyaru ev poşmanî jî ku em bêjin mesela di ew kê de Xiyara eybê. Hina di vir de. El-fewrî. Xiyara eybê ji mêrik ji teref jinikê de kîja ji wan poşman bibe jî alel-fewrî. Gere hemen poşman bibe. Bimîne heftîkî deyê ro filan bimîne endî çû. Ke xiyar el-eybî fil bey'î. Eynî weka xiyara eybê di bey'ê de. Çawa yekî ku tiştekî bistenda û eybdar bibiya, eybdar derketa hemen gere poşman bibiya. Heqê poşmaniyê jî re hebe ama elel fewrî. Mesela şev be bimîna rojê, roj be bibe şevê mesela yanî wextekî ku em bên yek mesafe hebe diyelim kî ya di nava limêjê de be ser limêjê be em bêjin we ya xwe de xwarin marinekî wî hebe birçî bûbe tabî viya biqedî nehêna. Belê ew ayrî ye. We minhum men heka fîhî qew we minhum men heka fîhî qewleyî xiyaril itqî e. Hinka jî di qewla di xiyara itqê de di qewla. Na na ne di xiyara itqê de di xiyara eyba navbeyna zilam û pîrekê de di qewl tê de rîwayet kirine. Tamam. Wekî xiyara itqê. Eynî weka xiyara itqê, belê. Çawa xiyara itqê du qewl tê de hene, yek jê sê roja dewam e, yek jê jî hemen tê re ye. Ev yê jî got te heta sê roja mirik jinik be, mêrik be ji xwe dişûnce bibe we ya xwe heme pê re ye. Belê. Way dibêje eheduma yek ji wan ennehu yemteddu selasete eyyamin. Yanî cana ba me jî dibêje xiyar şert sê roj e. Yek jî heya sê roj e wesanî îla en yucede sarîhur rida bîhî ew ma yedullu aleyhî. Ya jî yanî heta ku em bibêjin ka pê razî biye ya jî tiştekî ku îfade bike va pê razî biye ya nebiye. A ew qas. Yanî weka ser. Meriv bisekine dengê xwe nake ka mesela eybdarî a mêrke. Em ê roj ki du roj serê bisekinin ka jinik piya razî dibe dengê xwe dike nake we ya mêrik bi a jinikê be mêrik pê razî dibe nabe û ya we. Belê zilam. Wel fesxu bi eybîhî ew eybîha. Fesixkirina bi eyba mêrik ya bi eyba jinikê. Fesxa nîkahê bi eyba mêrik we ya bi eyba jinikê. Erê. Qeble duxûlîn berî duxûlê be yesqutul mehru. Mehr tune. Yusqitul mehre. Yusqitul mehre. Yanê çunkî ne ku telaq ev ya, ev ya herhangî bî nîkah kî tişkî çênebiye û duxûl jî çênebiye tişkî tune. Ana nîkah çêbiye, nîkah çêbiye. Fesix dibe ha, fesix dibe weke kelem yekû welem yeqe'e ha, weke tune be ha. Wel-fesxu bi'eybihi ew eybiha fesxa qeble duxûlî. Li berî îlîşkiya mêrik û jinikê bi hev re, a vê fesxa yusxitul mehre, mehrê radike, yanî da mêrik jinik fesx bike, mêrik fesx bike, mehr ji jinikê re tune. Dawa mehrê nikare bike. Çima? Li-irtifa'in nikahil xaliyî anil wet'i bihi. Ji wê ew nîkaha ku Herangî bî wetekî tişkî tune pê re a ev ya ev nîkah radibe ku ev nîkah rabe. Bi îrtîfaa nîkah el xalî an el wetî di îrtîfaa wî bîye bîhî El wetî bi eybê. Bi eybê belê. Sewaen kan el eybu muqarinen lil eqdî em hadîsen ba'dehu. Çi ev eyb ew eqdê bi hev re bin çi piştî wî be, wextê ku fesix bibe mehr tune. Belê. Yanî îlîşkî çê nebûbe. Yanî çi eyba nike wexta eqdê hebe çi paşê çêbûbe îlîşkî çê nebûbe efendim çi ye? Mehr tune. Mehr tune. Belê. Wel fesxu ba'dehu. Yanî piştî duxûlî be îşa, wel-fesxu ba'dehu, piştî duxûlî be, ey ba'de duxûlî, bi en lem ye'lem bil eybî îlla ba'dehu. Heta neçe balê nizane ku va eyb heye ya tune ye, ew îşa. Jinik eyba mêrik heta ku mêrik natiye balê jinik eyba mêrik nizandiye. El esah ennehu yecibu. Bîhî wacib dibe bi vê wetê mehrû mîslîn mehrû mîsl jê re wacib dibe. În fesexe bi muqarinil bi muqarinil eqdî. Eger ev fesxa eqdê çêbibe, fesxa nîkahê çêbibe. Ennehu yecibu bihî bi vê wetê mehrû mîslî în fusixe bi muqarinil eqdî. Eger bi eger fesx bi bi wê eyba ku bi di hîna eqdê de hebî. Yani paşê eqdê nînbiye. أو بحادث بين العقد والوطء جهله الواطئ. يجب عيبك نو پیدا بیه ام دنا بین وطئ و عقده دا آدوی آرای دا و عیبه پیدا بیه و اما مرکی واطئ جی نظام بیه به. لسا مهر المثل. مهر المثل. والمسمى إجا ما يجب مهر المثل ويجب المسمى. واجب بمهر المسمى إن حدث بعد وطئ. اگر اب عیبهان پشتی وطئ پیدر ببه اندی اوشا مهر المثل نه مهر المسمى. شو معري دابه؟ معري قوتب المعنى ترسل أو قاسي أو يبدك. شما؟ لأن الوطء في النكاح لا يخلو عن مقابلين. شنكي وطء ده نكاح كده نكاح كي هبه ووطء تا ببه أبيا بمهر نابه. أو مهر بليبيا أو مهر أكو بليبيا مسمى أول دان. أبيا لا يخلو عن مقابل. المقابل لا خالي. بله بله بله. قرشلقسız نابه. Yani demek ki hakkı jinki ra hakkı هي. راست. أو حقي يجي مهر يعني بله والثاني قولة ديا يجب المسمى مطلقا. يعني شو قبل الدخول؟ شو قبل الدخول نبي. لا باردو شو بعد بعد وقت أو قبل وقت. قبل الوقت إذا نمع مثل مع المسمى. بله. أو عيب شو بري عقدي شو بشتي عقدي دابا ووطئ شيء وشن لا وده مطلقة مهر المسمى مثله. بله. لتقرره بالدخول. يعني أم مهر المسمى تثبيت كرن كدخول شيء بيه عندي مهر المسمى كبس. بدنا قرار تقرأ بالدخول لا إلشتيا ميركو جنكي باب. بله. والثالث قولي سيا مهر المثل مطلقا قلت يا شو هما كدخول شيء بو شو عيب بري عيب حدث قبل العقد به وبعد العقد به. بله. أو إلا مهر المثل بنا مهر المسمى. شما لأن الرضا من الجانبين بالمسمى أو راضبون هر طرف أجبوي مهر المسمى في من هو صارم عن العيب أبدا. قلت أبدي جر حتى بعيب عيب عيب سزبة بعيب هيج أبي مع المسمى. إيه عيب دركت كل مع عيب دري حالي لا دم مع مهر المثل نار مهر المسمى. وقيل في المقارني دوي عيبك أو نكاح بهارانة إن فسخ بعيبها بعيبة بيلك ولا فسخ كده فمهر المثل مهر المثل مهر المسمى. وإن فسخت بعينه بعيبه يا هابجة إن فسخ ملك فسخ بك بعيبها بعيبها جنك عيداري جنك ده فمهر المثل. وإن فسخت جنك نكاح بوزمج بك بعيب يكون مالك عيب داره. فالمسمى أو جمع المسمى خش. وقوله جهل الواط جهله الواطئ الواطئ النظام بعيبه يعني وقت أو حادثين بين العقد والوطئ. عيبك إنه كبير أما جهله الواطئ مالك بنظام. أبيا ذكر بيانا لمحل الفسخ. أبيا ذكر بيانا محل فسختك يعني يعني يا قيدنا قيدنا مالا الجهيل الواطئ يعني وهو بحادث بين العقد والوطي والعقد والجهيل الواطئ جهيل الواطئ. يعني ملك نظام بذي حادثة وهو حادث بين عقد ووطي. الجهيل الواطئ قيدنا يعني كو هذا اجتبات يعني كو چه ویگا چی بوده چه و yani چه وقتی چه بوده و زن به نظام به yani اوکی وقتا اوکی عیداری ویگا يعني بله فإنه فإنه إذا علم قبل الوطئ اگر به عیبه بری وطئ بزام لا فسخش خود چونکه پی راضی بیه گره يعني بوقتا بری حتی نکاح دا مریک بزام بکو چونکه عیبه کیوه اواه هیه ويا جنك بزام لكم هيك عيبك فيه وهي. تمام. يعني قال فسخ جبتنا بابي راضينا تنشتا. أين وسهلا. لرضاه بالعيب جبوي بعيب دارية تبي عيب بي راضي بيه. ويأتي مثل ذلك من جانب الزوجة عين طرف بيرك ده أنا وره كو بيرك بوي حالي وراضي وبع عندي فسختنا. ولو انفسخ النكاح بردتين بعد وطئين اگر نكاح ولا فسخ كرين كو ردتين. نبي ولا فسخ كرين. ولو انفسخ أو بخف فسخ. نكاح فسخ بما. يعني وقتك تبي وقتك تبي ولا فسخ كرني يعني فسخ بما طرفه هن أبي أبو خطي فسخ. تمام نكاح فسخ بما بردته پشتی وطعی وطعی جاتیه کرن و ردت هي ردت شبيه پشتی وطعی يعني میرک مثلا جدين دركت ويا جديك جدين دركت تي بيا مرتد ببي ارتداد فسخ نكاح بيا ama پشتی ilişkiye ده. Evet شو بأن لم يجمعهما الإسلام في العدة. العدة إسلام هذه جمعناك يعني يك شو مسلمان يك نه مسلمانة. فالمسمى يعني هل بهبرا مسلمان نيم. تمام. فالمسمى أو شاغب ما المسمى نه ما المثل. çünkü وقتی که چیه باله هر دو مسلمان بونه دو اثناء وقت ده هر دو مسلمان بونه. انا كوش دين درجي او چوابه او ما المسمى بده که لتقرره بالوطئ. اما المسمى تي قرار گرتن بوطئ وطئ دباب وطئ كي أو ما المسمى لكبستيوي بله. ولا يرجع الزوج بعد الفسخ بالمهر. نوصى. ولا يرجع الزوج بعد الفسخ بالمهر. يعني مير پشتی فسخ کرد مهر خو نکاره گری. يعني پشتی کو قرار جنك بويا فسخ شي بو ولو إن فسخ النكاح بردة بعد وقت. شيء فسخ النكاح اشترى في الملك ده شيء اشترى في شنو كده شيء فرقتنا يعني. تمام. Çünkü berdete şey, merk cidin detkeve nikah bataldı ve jiniki cidin detkeve nikah bataldı ve. Yani hep şey bu ama pişir dedi de çibiye, fesık çibiye yani ev reddet çibiye. Bu her yuvabla Müslüman ne bu ne? Evi gavi çibiye, evi gavi mer Müslüman jiniki ettik. Evet ki çünkü دخول çibiye الذي من أو مهرك غرمه بالدخول. كوبيا قارمه وی بیا دینداره وی به دخوله. كوبيا دین يعني دخول چه بیه اویا بیا دینداره وی مهره. پشت ردت چه ببه بس يعني او مهر جستي در نای او مهر چش بیره کرام. بله. على من ما جو بعد الفسخ بالمهر على من غره في الجديد. لسر وی کسی کو غره شو غره وی خاپان دیه ده قولين ودنا وصح. بله. الظلام. من غره في الجديد كسب خابان دي للتدليس عليه بإخفاء العيب المقارن للعقد. ولو انفسخ بردة بعد وطين فالمسمى. تمام. ولا يرجع الزوج بعد الفسخ بالمهر على من غره في الجديد. ثم يكيدون الخاطبين يا. يعني وكا خسوري وان ويخاطبان يا. ولا يرجع الزوج الفاسق بعد الفسخ لا يرجع بالمال الذي غرمه على من غره من ولي أو زوجة بالعيب المقارن في الجديد لاستئنافه استيفائه منفعة البطء المتقوم عليه بالعقد. Sanki evya yani mer mahre nade. ولا بخوينا عبارة أو كتابي بخوينا جت تدفع مثلا. هذا بركي بيش. يعني كلام كذا. ولو انفسخ النكاح بردة تمام بعد وطي. تمام. ولو انفسخ النكاح ونكاح فسخ بما بردة بجدين دركتن كمرك جدين دري سلام. Tamam. Deri dedik ama dıpıştı ilişkiydi. Tamam. Ve gavi fel musamma. Bi en lem yecme'el islamu yecme'humel islamu fil iddeti. Di îdda da yanî ya mêrik ya jinê yek tabî murted bîye ama di peş da ne mêrik ya musulman bîye ve ya jinik ve jinik musulman nebîye. Yanî her du di iddê de di midê iddê de muslumanetiya wan bi hev re çênebîye. Wê gavê fel musemmayê bide li teqerrurî ji bo subûta musemmayê bîye bîl wetî bîl îşkî. Ve la yerci'u zewcu ba'del fesxî bîl mehrî. Venagere bi mehrê. Ellezî gerremehu bid-duxûl ew mehra ku daye bi ser duxûlê. De venagere elâ men gerrehu fil cedîd ser evê ku wî xapandiye di qewlê cedîd de. Mesela gotiye em ê jinik qîda min dîndar e û filan e û bêvan e. Û paşê dayêkî û di mêrik çiye îlîşkî çiye wan bi hevdu ve çêbûye û paşê nêtiye ku wa murted e, ateîst e. Yanî bira berê ji xwe re wî araştirmîş bikina ka di vê durumê de ne zû. Deka dewam bike Ustad Ustad Selih wê manê celê here. Welqedîmu yerci'u bihî bi ewkê vedigere, bi xerrê vedigere. Çima? Lîtedlîsî aleyhî bi îqa'il eybî. El-muqarinî lil-eqdî. El-muqarinî. Lil-eqdî. Lil-eqdî. Ew eyba ku bê eyba ku evê riddeta demek hana eqdê de jî heviye demek. Erê. Ê ku hana eqdê de hebe çawa îca nikah dibe? Wî xapandiye jî, veşartiye jî, tedlîsê kiriye. Yanî erê xapandina. Erê xezûrî wî xapandiye endî. Dayikê paşê nête ku wa wî lawik çiye ba lîşkiye bi hev re çêbiye paşê nête ku wa qîzik we ya murted, ateîst. Belê. Emel hadisu ba'dehu îja piştî duxûlê ku ewkî çêbibe ne wisa? Ev riddet çêbibe. A îza fesexe bîhî wextê ku bi wê Riddetê fesix bike nîkahê. Îza fesexe fesix bike mêrik bihî bi vê hadisê. A fela yerci'u bil mehrî fîhî qet'a. Yanî me. Çima li întîfaî tedlîsî. Me li mere Misrê gerî nayne. Ne Yani wisa? çimkî ev eyvdarî li ba mêrik çêbûye ne ku li berê de asoyê de eyvdarî heye. Erê. Belê. Belê. Em dewam dikin. Ve sewaen alel qedîmî çi li ser qewlê qedîm be kanel mexrûmu mehrel mislî evil. Belê. Hal yek e. Kanel mexrûmu mehrel mislî evil musemma. Çi mehrel misl be çi mehrel musemma be. Welgarru elweliyyu emil zewcu. Evê ku wî xapandiye jî çi welî be çi pîrek be. Bi en sekete anil eybî. Ne wisa? Û we kanet azharet lehu enne zewce erefehu. Welgarimu elweliyyu emil zewcetu. Kê ku mêrikê garim. Çi welî çi jinik çawa bi en sekete anil eybî we kanet azharet lehu û jinikê jê re gotibû ku enne zewce erefehu mêrik dizane ku wa jinik ateîst e eger çi ye û ku îlîşkî çêbûbe ew ê bide mêrik. Dibe yanî ev sewaun alel qedîmî xwe de ber ew kê zonan. Yanî fela yerci'u bil mehrî. Belê. Belê. Em ê kirî jî bixwîne zonan. Kerem ke. Ve yuşteratu fil aneti ref'u ref'un ila hakimin. Ne wisa? Eger ku mesela mêr em bêjin pê nebe. Jinik mêrik divê kî mêrê min ne mêr e. Tamam. Ê ku bê ne mêr e min di nikaha xwe fesx bikim hema bi xwe bi xwe fesx nabe. Ve yuşteratu fil aneti ref'un ila hakimin. Ew ê herin ba hakim liyef'ele ma seyetî. Ba hakim e ji hakim re bibêje jinik. Bêje wela mêrê min nemêr e. Nîkaha xwe ez fesx dikim. Liyef'ele ma seyetî ba'de subûtiha. Divê ku bike hakim tiştê ku ê were piştî subûta ba'de subûtiha. Piştî subûta enetê. Liyef'ele, liyef'el hakimu ma seyetî ku ê were ba'de subûtiha subûta enetê ku wan jev qetîne yanî. Piştî ku evî tam wela zahir bû ku ev mêrik nemêr e, Îcar wê hakim wan jev qetîne. Belê. Wel belê. Wel we em derbas dibin. We keda sairul uyubî. Enet ji wisa ye û başiqa eybê dijî ew ê herin ba hakim. Ey baqî ya yuşteratu bes. Çawa ku bi enetê ve gere miraceeta bal hakim bibe, eybê di nêka bin jî gere herin ba hakim, bêjin kî wa durumekê wa ye em ji hev diqetin. Ya. Hekim heq û huqê wan çi bi hev dore be ji hev bistîne, ji wan bistîne bide hevdû yanî. Ey baqî yuşteratu fi fesxi bi kulli minha er-ref'u ilel hakim. Tamam ew ê herin ba hakim. Fil asad qewle sad liyefsexe liyefsuxe bi hadretihi ba'de subutihi. Ji bo ku fesx bibe nîkah di huzûra hakim de piştî subûta van eyba. Ba'de subûtî piştî subûta eybê de. E. Wesanî qewlê diya. Yanî mêrik dibe, jinik dibe, jinik dibe, mêrik dibe, wexta ku fesxa nîkahê be bin ba hakim. Belê. Wesanî la yeşterîtu zalîke. Ev tiştê yanî ne şert e. Yan ne şert. Ref'a bi bal hakim va ne şert e. E. Ve yenferidu kullu mine zewceynî bil fesxî. Her yek ji wan bi serê xwe kare fesx bike nîkahê. Yanî wexta ku mêrik eybdariyê di jinê de dî fesxa nîkaha xwe dike, jinik eybdariyê di mêrik de dî fesxa nîkaha xwe. Kema fî fesxil bey'î bil eybî. Çawa di bey'ê de meriv karibû bey'ê fesx bikira ku eyb kî hebiya, di nîkahê de. Eybdarî kî di mebî'ê de hebe meriv kare bey'ê fesx bike ref'a bal hakim va tune ye. Ev jî refe tune. Belê. Ve tesbutul enetu bi îqrarîhî îndel hakimî. Mêrik îqrar bike bê rast e wele bi min nabe li ba hakim fesix dibe. Ew bi beyînetîn ela îqrarîhî ya jî ku şahidekî rabe li ser îqrara wî ku viya li cîkî fayê filan derê îqrar kiriye ku min nabe. Yanî çi ye efendim? Li ba xelkê gote wele law ez zewicî me, ez nemêr im, wele wa jinkan dengê xwe nake. Tamam. Eger ku mêrik ava gotibe, ava jinikê mesela şahida anî ku wa li filan derê ewha ewha gotiye. Erê. Yanî jinikê nadin bekile mîşkirinê, hemen jinik hakim bêje min fesxa nîkaha xwe bike û qetiyê çû. Belê. Wela yetesewweru subûtuha bilbeyînetî. Wela yetesewweru subûtuha bilbeyînetî, nayê tesewwurkirin subûta wê bi beyînê. Çima? Li'ennehu la. Subûtuha subûta enetê. E. Li'ennehu la ittîla'a Yanî saet çi zane ku mêrik nemêr e yan mêr e? E. Yanî ancak ewil ciya gotibe, devê wî gotibe, cîger devê xwe pekand be, xelq jî şibe şadê devê wî dibe, hema xelq nikaribe şadê hebûnê aletê wî. Belê, li'ennehu la ittîla'a lişşuhûdî aleyha, muteli'bûna şahida li serê, ser aletê çênabe. Ve keda tesbutu bi yemînîha ba'de nukûlîhî anil yemînî el mesbûqî bi înkarî. Eynî zaman sabit dibe bi sondxorina jinikê ku sond bixwe ba'de nukûlîhî anil yemînî piştî ku eviya bê ez sond naxwim, mêrik vê sond naxwim jinik vê ez sond dixwim. A el mesbûqî bi înkarî ku berê jî înkar kiribû gotibû ez ne enet im û jê re divên dihatê sond bixwe sond naxwe ku sond naxwe jinik sond dixwe a tesbît dibe. Fil esad qewlê esada çima? Liîmkanî îttilaiha ala enetihi bil qeraînî. A mumkin e pîrek muteli'ê ser nemêrbûnayê bûbe benkê delîla. We sanî qewlê di diya yemne'u zalike men'a viya dike we yeqûlu dibê la. We sanî yemne'u zalike yemne'u zalike. Ev ya tê menekinê yanî ku bi jinik Bi îfadeyê bi sonda jinikê, mêrik sond nexwe, bi îfade sondkirina jinikê, efendim, îsbata eneta mêrik nayê. Çê nabe. Wek we yeqûlu li dibêje, La Ev tuhlefû. qewlê di diya dibêje. La tuhlefû, pîrek nayê sond. La tehlîfû. Sond naxwe, we yeqdî bî Mêrik pirik sond nikûlîhî. naxwe. We yeqdî We yuqda bî nikûlîhî. Daha rehet. We yeqdî, ew ê hakim hukum bike zona bî nikûlîhî. Bi. Ku mêrik bi ez son naxwim. Ev ê hakim bije temam tu nemêrî jinikê hadê fesxa nîkaha xwe bike here ji xwe mêrikî tu bike. Belê. Îca bes e. Bes e zona. Îca ê bije ku nîkah wa eneta ya eyb sabit bû li cem hakim, îca wê hakim çi bike? Şibê wezîfa hakim efendî bixwe. Belê zona.